Ore na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo amariga kera rituko, omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo gakiremereria ankiomboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo amariga kera rituko, omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo gakiremereria ankiomboke buya. Omongwana one nanyora kero kende enchera agokwana, ng'a nomwana ase engero amanyete akorotoka. Nenyarekane koreng'ana amaene are gontebia gose na omwana are korusia omotwe. Nerabe ng'a kero kende omwana ose engero nagachete goncheki igaa, chikasi nachi chiaye buna batari banto baye bakamonyora bakamorusia. Obe omoyo gose bono ogakara ase abanto bonsi. Amang'ana aya naki nkoba nanyamanya ekeene kiaye. Ase eng'encho Onkwana oria inche namanyete akong'ina kiane omonto omonene. Kai, momura gose bwakire? Bwakire buya omogaka. Naki gwaikire aa rituko eri riane rero tokontwara? Omogaka Nyakundi, tori nacha gokorwa. Narengereretie botuko obogima, egento egetang'ani nkoragosa gokwanera. Ase amang'ana aria gwakorete gose? Ase amang'ana aria nakobwata nchera aria, tokairanerania. Inche nkairana bono nachia komanya ng'a ning'igwe bobe ase enkoro yane, ase eng'encho aye nomogaka omonene, tobwenerete gokonyana togenderere. Egento gia kabere, omogaka Nyakundi. Sasa Monda, eh? Unanisikiza? Ndio nakusikiza. Ukiangalia vitu zangu mingi sana zimeharibika. Sababu ya nani? Yako. Eh? Niangalie, wewe ndo unaongelesha. Hmm? Sina ubaya na nikikuita kazi, nilikuita kazi ufanye na roho moja. Na si kupenda kwangu sana ni kutoa kazi. Si ulikuja kutafuta? Ndio. Eh, nataka unifanye mimi. Eh? Ujiweke kwa viatu zangu. Wewe ndo umeniajiri, sishughuliki na vitu zako. Nafanya shughuli zangu, nini nini, vitu zako zinaharibika kuharibika kuharibika. Wewe utasikia nini? Nasikia vibaya. Utasikia vibaya. Una expect nikuwe nasikia nini? Vibaya. Okay. Niko na wiki kama ngapi kama sijaenda shule? Almost 3 weeks. Niko hapa tu nyumbani naangalia vitu zangu. Wewe uko huko kwenu starehe tu una relax. Hutaki kujua kazi yangu, hutaki kujua kitu yenye ulikuwa umekuja kufanya. Eh? Si uniangalie ni nini? Madam, najua nilikukosea. Nimekubali makosa. Lakini naomba tu nipe last chance. Unaona hizo tabia uko nazo? Tabia umekuwa nazo. Ni tabia ulikuwa nazo tangu mamangu akue hapa. Hukuwahi rekebisha. Nakupea last warning. Nakuja na kuongelesha, mamangu mwenyewe anakuongelesha. Monda, hivi inafaa kwenda hivi. Hivi ifai kwenda hivi. Lakini sijui ukanichukua mimi ni mtu bure. Sijui ulinichukua aje. Ukaona tu ufanye shughuli zako, kazi yangu si ya maana. Tunaelewana? Ndio. Hivyo sioni nikikusamehe tena. Nimechoka I'm tired of you. Egento nataka gogotebia, nagokwania bono. Twakwanire. Bono mbwate gokwambia bono. Bono Nyakundi omanyete aye na omogaka, inche somehow ninde omokatikati oye, lakini emiaka yane nemenge. Omanyete sometimes tokomanya empe engani ekogenda. Erio nkorwa aria nabwate ebirengererio ebinge, mpaka nkamba nampete gokogosera. Kiri okamba kongosera, kwangosera. Kiri ekwambwatire esati iga maiso morore, naende bono nakore nabo lakini naende ase gwachire gosikera. Nakundi egento ngogotebi nkogosaba amabera, omanyete banto mbago tareng'aini. Bono ndakona chake, omosamoro nabo ngokoa, nachire gati yao nkwabera abanto nkwabera nabare. Nare gokoboria iswali rimo, inee amang'ana aya kware gontebia ase na ng'aki naye ekemanya narenge gose bono ekirenge gete kobwata biogochanganya. Nakundi amang'ana aria nagotebetie ng'a omwana nasirete, aya naye ekeene. Nachire korara, nachire korengereria obotuko obogima ngoetunda, gontokana nakio, naki nakonyete ase eng'encho omwana one aywo okomomaeria na abanto ba ekenyoro aria. Naende amanyinga oche naro ororo. Nkachi nkare ekere nachia narengereria ekero nararire igo naboka mambia, nateba ng'a tiga ntare baka, ase eng'encho aye na omogaka, orankonya ebirengererio, toragambe buna bagisangio. Osano mbora osano mbora gose osando gwatebete okorokwa? Osando neria tata lakini nkorokwa ng'a monda. Oo. Ogateba ng'a naye omogambi gose? Inche nachorete, nkarabwatera ribaga erio omogambi naro Nyarwabo, oria ebusa, inche bono ndororo. Bono ndarakoborie iswali. Omwana oyo tagosira ataikore. But for now I'll just change. Umeishi ukisema hivyo. Sahi nimekupromise Saa hii kuna nitachange. nini ndo ukanipromise? Venye kuna mashida mingi na unajua mi ni kijana youth ndio najua saa challenges ni mingi but I promise nitabadilika. Kumbe ulikuwa unajua kitu unafanya in the name of wewe ni kijana. Watu wengine huko nje wanaofanya kazi au ni wazee. Hapana. Yes, wewe ni kijana, lakini unafaa kuwa kijana mwenye akili. Unasikia? Nimesikia madam. Usiende kwa mtu kufanya kazi sababu unajua wewe ni kijana, utafanya venye unataka. Sio kila mtu huko nje ako na roho kama yangu. Eh? Atakutoa kazi, asikulipe anything, akufukuze venye ulikuja. And I'm sure sikuwahi kutreat vibaya hata siku moja. Basi mbona mbona ulikuwa unanifanyia madharau? Nilikuwa nakufanyia nini ndo una-deserve hizo vitu zote ulikuwa unanifanyia? Unichungie vitu zangu, hakuna kitu unaniitisha nikunyime. Nakuchukua tu kama mtoto wangu, lakini hayo yote hukuyaona. Kenye uliona tu madam akitoka, tunacheza mchezo wa paka na panya, na wewe pia unatoka. Nikirudi jioni pia wewe unarudi. Ukijifanya tu hapa, mimi sijui, najua kila kitu, but nilikuwa tu nakupima nione hiyo akili yako hivyo kidogo itafikia wapi. But for now madam, sahi nataka ni concentrate na kazi. Au sure hiyo? Story mingi teka kando nitende kazi yangu. Uko sure aje that utafanya hizo vitu? 100% sure. Na usipofanya na nikikutrust, alafu tena huku unanifanyia vituko kama zenye ulikuwa ukifanya. Kwa sahi madam, nimechange career. Nataka ni concentrate nilinde kazi. Basi nitajuaje umechange? Hiyo ndio swali nauliza. Omoitongo. Igo nasabire ng'a serikali yetu ifanye kazi na ijulikane ni kweli ama ni si kweli. Kama ni kweli, achue chukuliwe. Enkanigo yaganirie obokonyi maega ya omwana obogosoma nsemo ya Kemera Academy konyara kotacherwa nse na omwarimu bwa esukuru oyo bono obekire biara. Ukisikia kitu ninasema ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Omokonyi bwa omorai bwa ense Rigathi Gachagua nigo atebire tabwatirio gia sense ya Kenya korende niga gokwana koreng'ana na ogotumu kwaye. Flowery language and complicated figures, it simply does not stimulate economic activity. Ogosoma gwa ebudget nigo korengete konyara komonria omokenya bwokonyora gwansa ensemo ya Azimio yatebire. Omoitongo. Enachete gweta naringa gituria sinana nachete gocheki nogwa narure ng'umbu omokubwa otenenerete ebiombe ebi ebinene bie abanto ebi naende ndigereriwu nararigereria kwaime ndore ng'a toke ndori ambire gotogania omonto aragechaire echiro bono kikare go kikare kore nasete narimete iga nkorigereria nyore omwana oria one oywo bono nkoroka oyone ase na omoibwa bono torate. Asengere omwana, asengere omwana, oyo omwana omomura ominto na omwana akare koruga yangu angu angu nkiekebe giekebe moibo giako angu angu ebinto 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 birakare mete yago rogoro ase eng'encho ndiro omomere tabwate ebirengererio gateba ng'aki igabire babi omanyete omogaka nyakundi nabo abanto bagonchoka. Nkona chie gesonte imang'ana yano inche naria korara amang'ana yano basusire sana naende buna gwachire iga ekina gia ekerengere nabwate naki amang'ana aria bono omonto oyo antebetie okoruga osano naye ekemaene ase eng'aki amang'ana aya akari gocha. Inyare kore ng'a kero kende omwana oyio ninche are gocha korora ng'a riria twachikanete, omong'ana akamonyora inche. Nabo gento kende kiare abanto bare igaa buna bono chikasi chiaye chira nchiri nchiri mbuya moono, chimonyore chimosieme iga chikomotuka, nchiramoeterera, lakini namotebia ekero agocha ogakera esimi ng'a nkora ndi, ogocha are na abaang'e igaa, erio egere kende gekoba nakora ki? Namanya. Omanyete omogaka nyakundi, omwana oria ekero agocha namobeka ebicha yane y'amaiso eye, nengomora buna omwana oye. Ase eng'encho twatemire koba nere, natemire koba nere iga, omwana obwate rianda riria okoba na omo yaani Namorora aye, obwate rianda namorora. koba na na tata omwabo. Omanyete sometimes nkomorigereria naraseka, nateba ng'a okweri na omwa na omonto one. Oria oria etabia abwate riria erinyinga riria ase etabu, na ekero enchera etari gotebiwa, gose nabo arenge omonto bwe chinguru, ore gotema kwerwanerera, tare koba monto ore mworo iga nonya rituko rimo. Naende gote ng'a ise iga abegetwe esumo, lakini nabo arwanete akerwania mpaka chingaki chia omochie, akwete kare omoremu. Nonyigwete? Ee, bono igo orabe naki to. Omogaka nyakundi onye kwakwanire gose omwana oyo omoigwa. Nonya ekero moroche omwana aria ekero omanyete omong'ina nigo akwete. Huwezi amka tu from nowhere uniambie ati madam nimechange. Kila mtu anaweza sema hivyo. But saa hiyo ni trust nimechange kwa yale nimepitia huko nje. Acha tu nilinde kazi. For sure. Ndio. Nitakusamehe tu Asante. lakini nakuomba kitu moja. Ukifanya kazi yako tafadhali fanya kwa umakini, fanya kama mtu mwenye anajielewa hmm? At least fanya na ile roho ya kusema ni kama ni wewe unajifanyia, ni kama ni kazi yako, unaona, kuliko venye wewe utasema ah, hii kazi ni ya mtu, so utafanya venye unataka. Unaona, watu huku nje wanateseka. Wish tu ungejua venye huku nje wanateseka, ungewahi cheza na kazi ya mtu hata siku moja. Ndio maana nimesema nimechange, nimebadilika. Nataka ni concentrate na kazi. Good. By the way, ukiniona usidhanie niliamka from nowhere nikakuwa na vitu zenye niko nazo. No, ni my hard work. Kama si kufanya kazi, saa hii singekuwa hapa na saa hii singekuwa na kuajiri. Ni kustruggle my friend. Siwe saa hii unataka familia ama uko nayo? Ah, sina Hauna. familia. Okay. Utaamka tu hivyo useme nataka familia, you have nothing. Unaona? Ndio. Kazi yako ni mchezo na kazi za watu wengine. Bakwete miaka yerire ang'e emiaka ikomi korwa arara, achiete koibora omwana, omwana oyio agakwa ng'a nere agakwa. Bono aye namakomo. Bono korwa abwo, arinyote omwana oyo, omerete, akamobeka nyomba aria, buna omwana one, ngomera buna omwana one. Omwana oyo obeire yaani omuya, yaani ase obogima bwane, ekero nkomorigereria, omwana obwate riganda nonye ekero omogeni achire aria, nabo akominyoka gosigasega iga, tebia nkwanchete gokora, amotebia muya, kora iga na iga na iga na iga, too omogeni oyo kende aragere. No omwana oyo ase ekenyoro kiane, omwana obwate discipline, nanye kogamba kina noche naende iga Igo bwana. kenga buna korwa amatuko aria agocha gotaka goitwa nachete agatora boka. Tonwani, noche ase ekenyoro kiane, nanye kogamba kina nonye ekemo. Kere ngocha ande narasiba amate. Eye nabo narari ng'a nkorasibwe. Orasiba. Nagotebi. Orasiba ande mate iga. Eh. Nabo akonyora esingwete igo omokia, tari konyunyera, omokia bakaya. Rinde ninkaroche ase narwa agantebia ng'a omwana naraume, nere namoete obokonyi, omwana enyaroka iga. Nabo aye ndatoke. Yaya, bono otaranyuoma na omwana na omwana omoke tari abwate akabwate emiaka bono ase around abwate emiaka toratebe 26. Utawa utawa maintain aje? Hmm? Utawalea aje? Kama kila kazi mali unaenda tu unapatiwa kazi ni michezo tu hivi, unatoka unaenda. Lakini ile ukuwe serious na kazi ya mtu ujue hii ni maisha yangu wenyewe, nafaa kujipanga, kupanga familia yangu. Unafaa kuwa serious na kazi ya mtu. Unaona? Ndio. Ndio at least unaweza pata vitu zako za kukumaintain, kumaintain familia yako. Hmm? Mimbi wazazi wako pia wanakuhitaji. Unaona? Ndio. So utajua venye utafanya. Si mimi nishakueleza. Ndio. Utaona kama utakuwa serious, kama hautakuwa serious, itakuwa ni Nitakuwa serious na kazi. wewe si mtoto tena, siko hapo kukimbizana na wewe. Oh, mbona hujafanya hivi? Oh, unafa... Nikiona kazi yako tena unalegea legea, una step nje, natafuta mtu mwingine mwenye ako serious. Kwa sasa hii nitarinda kazi na nitaconcentrate na kazi pekee. Sawa, sawa ndio umesema. Yes. Haya, unaweza toka uchange. Asante. Endelea na kazi. Sawa. Otarietera rende nyuoma, buna omotiga kinacha arete tarakoreta. Omwana oiga amoreta, akaramobeka aria rende, akamoa obomenyo. Mpaka ngachia, ngaikaransa iga, lakini omwana oyo tata, abana batoke buna nyakundi, mbakoimokia ense eye igoro, gose bakonye ekenyoro. Naki ekio bianchandire nyakundi omorimo kong'a chiarisauri ebikamuna gotanga korengera omwana orenge yagaka nyakundi. Bono osano nagakobori ribori erimo iga, nkerengereria kobwate tosange eriere tonyore omwana oyo. Nainche tindi korara buna ande iga, buna kwanyorire ensago nakorora ase nagakakire ebinto biane namogondo ake ake, nario nachire natorire omogosa, kwanza naraye nare konya gotuka omosogo ngochiwu, nyasaye bono okorenta gocha. Gatiga nobware buna ekero kende gose gwachire gompinga, nabo ngocha nomogondo ekara. Rero inche nabwate amang'ana amange nyaku omanyete abanto gotema ko omanyete aye na omogaka omonene, inche nabwate enkoro yane nchigire. Bono naki narengere ng'a ase ogwancha kwao nyakundi, kwarenge kontebia ng'a nemo ntebe ng'a gaki omogaka mwango gose osanga omwana oyo mwara, yaani enkoro yane narenge buya. Tingokong'aina aro inche gesa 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 nanya koba omogaka mokoa, ogokwana amang'ana agotokiria ekenyoro. Eyio negosoria y'okoegia ya